Halo guys, ini knalpot AHRS, knalpot racing dengan suara yang lumayan besar ya, walaupun tipe series, silent series, tapi ini suaranya masih sangat besar. Kita coba dengarkan. Suara sangat besar ini sangat tidak nyaman, jadi kita mau isi di dalamnya menggunakan stainless, sabut stainless, harganya 2.500 sampai 4.000. Kita isi, harapannya menjadi knalpot standar suaranya. Oke, kita mulai. Untuk menjaga sabut supaya tidak terdorong keluar, saya menggunakan ini kunci sok ukuran 21 mili. Saya ukur supaya masuk ke dalamnya untuk menahan sabut supaya tidak keluar. Kenapa kunci sok akan tahan? Karena di dalamnya ada tekuan. Untuk knalpot AHRS ini di dalamnya ada cekungan untuk bisa menahan kunci sok ini tidak keluar. Kita masukkan. Berikutnya sabut cuci buat cuci piring. Ini betul buat dari stainless, jadi tahan panas. Lubang. Nanti kita uji berapa lama dia bisa bertahan untuk pemakaian sehari-hari. Sudah selesai, kita coba suaranya bagaimana. Kalau kurang masih ada, bisa kita tambahkan lagi. Kalau cukup ya sudah. Sabut akan kedorong ke dalam, jadi akan tambah padat. Kita coba dengarkan. Suaranya jadi kayak knalpot standar. Semoga lancar, tidak kena tilang. Sukses.